a croeso i'r ail sesiwn. Fi wedi penderfynu ffocysu heno ar uned 2.3 sef cludiant yn anifeiliaid. A fel i chi'n ymwybodol, mae dwy rhan i'r uned cludiant. Mae cludiant yn anifeiliaid a hefyd mae cludiant yn planhigion, gyda cwestiwn o'r ddoi fath o gludiant yn ymddangos yn y papur, yn yr ail bapur fel petai. Felly, am heno, rwy'n ffocysu ar cludiant yn anifeiliaid. Felly, beth yw nodweddion system cludo de? Felly, mae gan pob system cludo rhyw fath o sylwedd cludo. Mae pwmp cyhyrol ganddynt a falfiau yn bresennol, gyda rhai wedyn gyda pigment respiradol a rhai wedyn gyda pibellau gwaed hefyd. So dyma nodweddion system cludo. Maen nhw'n amrywio o organeb i organeb arall. Mae eisiau chi fod yn ymwybodol o 4 system cludo, felly mae eisiau chi fod yn ymwybodol o pryfed, mwydyn, pysgod a wedyn system sydd yn bodoli yn mamolion. Felly, fi yn mynd i fynd trwyddo rhain heno yn gwybod beth yw nodweddion nhw ac yn y blaen. Felly, os ai i pryfed yn gyntaf, mae gan pryfed system agored. Felly, system agored, na i sôn beth yw ystyr system agored mewn cwpl o funudau fel petai. Does dim pigment yn bodoli o gwbl, a mae'r siap yn siap tiwb dorsal. So beth mae'n am meddwl yw, fach chi'n gallu gweld yn rhedeg lawr cefn y pryfyn sydd fan hyn. Mae sawl calon, a hwn sydd yn gweithredu fel pwmp wedyn. A na i sôn am y system agored fel ni'n weid, ond yn bennaf, beth yw system agored yw bod yr hylif cludo yn trochi beidd yr organau yn uniongyrchol wedyn. Jyst fyd falle i atgoffa chi am pryfed a bod chi'n ymwybodol o'r system respiradol sydd yn bresennol ynddyn nhw. Sbryglau yw'r tyllau bach sydd yn caniatáu nwyon dod mewn ac allan fyd. A mae'r nwyon yn cyfnewid trwy'r tyllau bach hyn wedyn. Mwydyn. Felly, mae gan mwydyn system caeedig, a chi'n gallu gweld hyn yn y diagram sydd. Felly, mae'r hylif, yr gwad fel petai yn cael ei cludo yn pibellau gwad, a na beth yw ystyr system cludo caeedig. Mae fe'n system caeedig sydd yn sengl, a ni'n cyfeirio mwy at hwnna byddai'n sôn am y pysgod. Os mae pigment respiradol yn bodoli, sydd yn helpu cludo yr nwyon o gwmpas. A fyd, beth sydd yn bodoli yn ymwydyn yw sawl ffug galon fel petai. Felly, fel ni'n gallu gweld fan hyn, mae'r calon yn gweithredu fel pwmp ac yn pwmpo'r gwad yn pibellau gwad a nôl i'r galon wedyn. A fel chi'n gallu gweld yn y diagram yma, felly os na'n newid y lliw, chi'n gallu gweld yr ffug colonnau yma yn rhedeg lawr cefn wedyn y mwydyn. Pysgod. Mae pysgod gyda system eto sydd yn caeedig, closed circulatory system, ond hefyd, yn bennaf to, mae'r system yma yn un sengl. A beth mae'n anmeddwl yw, mae'r gwad yn teithio trwy'r galon unwaith ym mhob cylched. Felly, fel ni'n gallu gweld fan hyn, os na'i dechrau yn y galon, felly mae'r gwad yn cael ei pwmpo i'r tygellau, y gills, o'r tygellau wedyn yn mynd syth i'r celloedd y corff ac yna nôl i'r calon. I gymharu gyda system dwbl, bydd y tygellau felly yn bodoli fel ysgyfaint yn rhai organebau a bydd yn mynd nôl i'r galon cyn mynd rownd y corff eto. Ond yn pysgod mae system cylchredeg y gwad sengl. A to, ni'n gallu gweld y diagram yma, y galon yn pwmpo'r gwad i'r tygellau sydd yn pwmpo i'r corff ac yna nôl i'r galon wedyn. Sylwch fyd ar y galon mae un ventrigl ac un atrium, a fyd mae pigment respiradol hefyd yn bodoli yn y pysgod. Mamolion. Felly ni. Mae hefyd wedi rhoi yn y llun fan hyn yr amphibiaid
ymlusgiaid ac adar. Ond dyma nodweddion system cylchlydiad y gwaed ni. Felly mae'n system caeedig sydd yn meddwl to mae'r gwaed yn teithio yn pibellau, felly rhydweliau, gweithiannau, capillariau. Mae'n system dwbl sydd yn meddwl bod y gwaed yn pwmpo trwy'r galon dwywaith ym mhob cylched. Felly, fel ni'n gallu gweld fan hyn, fi'n newid lliw i falle melyn. Fel sydd gyda ni, so mae'r gwaed yn dod mewn i'r galon o'r corff, yn mynd lan i'r ysgyfaint, yn dod nôl i'r galon ac yn wedyn yn mynd o gwmpas y corff to. Felly ni'n galw hwnna'n system cylchlydiad y gwaed dwbl, so dwywaith ym mhob cylched. Os mae'r pigment respiradol yn bodoli, a mae'r pigment respiradol na, os fi'n cofio, yw hemoglobin. Uno gyda'r oxygen, i ffurfio oxyhemoglobin, ac yna fyd, i gymharu gyda'r galon sydd yn pysgod, mae 2 atrium a 2 ventricle wedyn yn system cylchlydiad y gwaed dwbl. So beth yw'r gwahaniaeth felly rhwng system agored a chaeedig? Gyda system agored, fel ni wedi, mae'r hylif yr gwaed fel betaidau yn trochi yr meinweoedd yn uniongyrchol. So beth mae'n meddwl yw mae'r gwaed yn dod mewn i gyswllt gyda'r meinweoedd a gyda'r celloedd. Ni'n galw rhan yma hemocoel. A does dim pigment respiradol yn bodoli, felly mae'n jyst yn cael ei cludo yn y gwaed i'r meinweoedd ac yn trochi nhw yn uniongyrchol. I gymharu wedyn, gwaed yn system caeedig yn teithio yn pibellau. Felly, fel ni'n gallu gweld fan hyn, mae'r gwaed i gyd jyst yn aros yn y pibellau. A beth sydd yn digwydd yn systemau fel hyn, yr oxygen bydd yn treledu allan wedyn, ond bydd y celloedd gwaed yn aros yn yr pibellau. Beth yw'r gwahaniaeth rhwng system sengl a dwbl? Gyda sengl, mae'r gwaed yn pasio trwy'r galon unwaith ym mhob cylched. A fi wedi rhoi fan hyn, fel ni wedi pysgodyn eto, na'r enghraifft gorau ar gyfer system cylchlydiad y gwaed sengl. A to, mae diagram lawr y gwylod fan hyn o hwnna. So ni'n gallu gweld y calon, ni'n gallu gweld y tegellau, yr organau, y gweithiannau wedyn yn cludo'r gwaed deoxygenedig na nôl i'r calon mwyn pwmpo fe to. A gyda wedyn ein system cylchlydiad gwaed dwbl, mae'r gwaed yn pasio trwy'r galon dwywaith ym mhob cylched. So ni'n gallu gweld fan hyn, o organau'r corff, lan i'r atrium dde, lawr i'r ventricle dde, lan i'r ysgyfaint, lawr wedyn trwy'r gweithiau ysgyfeiniol mewn i'r ochr chwith, i'r ventricle chwith a'r aorta to. Felly mae fe'n mynd trwy'r galon dwywaith ym mhob cylched. Nodwch fyd bod 2 cylched yn bodoli, cylched systemig ac ysgyfeiniol. Mae'r ysgyfeiniol yn ymwneud gyda'r ysgyfaint yn unig, a systemig wedyn yn ymwneud gyda'r corff wedyn. Felly mae 2 cylched ar wahân fel petai yn system dwbl. Mantes o un dwbl fyd yw bod yr gwasgedd yn cael ei gynnal trwy'r system wedyn. Felly o ganlyniad o'r gwaed yn dod mewn i'r galon unwaith, lan i'r ysgyfaint, nôl mewn i'r galon ac allan eto, mae fe'n cynnal yr gwasgedd, y pressure yma wedyn, trwy'r system, trwy'r amser. A mae'n mantais o'r system yma. Dyma llun eto o system cylchlydiad dwbl. Felly fel ni'n gallu gweld fan hyn, yr gwaed glas yn cael ei gynrychioli, y gwaed deoxygenedig, yn las, a'r gwaed oxygenedig wedyn yn goch. A fel ni'n gallu gweld, mae da ni'r system systemig, a mae da ni wedyn yr system ysgyfeiniol yn bodoli. Ar ochr un to, ar y top, ni wedi y system ysgyfeiniol, felly o'r galon, y rhydweli, ysgyfeiniol, yr ysgyfaint, y gweithiau yn ysgyfeiniol dod nôl i'r galon, a popeth arall wedyn bydde'r systemig, y cylched systemig fel petai.
Mae eisiau bod chi'n ymwybodol o nodweddion rhydweliau, gweithiennau a capillariau, a falle yn yr ysgol chi wedi cael cyfle i edrych ar rhain o dan y ficrosgop. Felly, mae eisiau chi bod yn ymwybodol taw'r rhydweliau sydd yn cario i ffwrdd o'r galon. Mae'n sôn falle mwy am waliau nhw ac yn y blaen mewn munud. Capillariau yw safle cyfnewid, felly na le mae'r cyfnewid yr ocsigen, y carbon dioxide, y gwastraff ac yn y blaen, y glwcos yn digwydd yn y capillariau. Ac yna'r gweithiennau, y veins, yn cludo'r gwad diocsigenedig na nôl i'r galon wedyn. A fel chi'n gallu gweld o'r ddiagramau yma, mae yn sicr gwahaniaeth rhwng waliau neu muriau y rhydweli gweithio yn y capillary. Dyw'r lluniau yma, jyst i nodi ddim i raddfa, achos yn amlwg mae capillary yn tipyn llai o seis na beth yw y rhydweli a'r gweithiau. Felly, os na i jyst nôl fan hyn yn gloi, os na i jyst cael gwared rhai o'r bethau sydd fan hyn. Iawn, os na i edrych ar y rhydweli a'r gweithiau yn gyntaf, a falle lle cyfeirio at hyn hefyd. Felly, ar y sleid yma, mae fe'n sôn am beth yw priodweddau'r ddoi, beth yw strwythur y ddoi, a falle beth sydd yn bresennol ar ôl nhw. A fan hyn wedyn, mae'n dweud y trawstoriad o'r ddoi wedyn. Gyda'r rhydweli, fi'n gobeithio chi'n gallu gweld yn sicr bod yr haen cyhyrog yma yn tipyn fwy o seis na beth yw yn yr gweithiau fel petai. A mae na i gwrthsefyll y gwasgedd uchel, beth bydd yn digwydd yw bod y rhydweli yn ehangu ac yn cyfangu nôl wedyn. A rheswm am nifed yw oherwydd yr gwasgedd uchel sydd yn bodoli yna. Mae'r lumen yn y ddoi hefyd yn amrywio. Felly lumen y rhydweli yn tipyn llai o seis na beth yw lumen yr gweithiau. A mae yna eto oherwydd y gwasgedd isel sydd yn bodoli yn y gweithiennau. Y ffordd fi'n esbonio falle ddoi yw, os chi beth wedi bod i water park, bod chi'n dychmygu bod y rhydweli yw'r sleid falle mwyaf cyflym, le mae'r dŵr yn rhedeg yn reit gyflym, na fel mae'r gwad falle'n teithio yn y rhydweli o dan gwasgedd uchel. Ond yn y gweithiau, falle byddwn ni'n cymharu'r lazy river yn tipyn yn yr arafach yn mynd yr gwad na nôl i'r galon o dan gwasgedd isel. Y capillary wedyn, fe ni wedi, yw hwn ddim i raddfa, ond trwch myr y capillary yw trwch un gell, a rheswm am ni ganiatáu wedyn bod trylediad yn digwydd yn fwy hawdd wedyn. Felly bod gyfradd trylediad yn uwch oherwydd bod yr wal y muriau yn tenau wedyn. Cwbl o bethau le gen i tynnu sylw chi at wrth sôn am y rhydweli ar galon. Felly, y rhydweliau i ffwrdd a'r gweithiennau yn ôl i'r galon wedyn. Bydd y sôn am y muriau yn tenau ac yn trwchus. Y feinwe elastig fyd, felly, os byddwn ni'n mynd nôl fan hyn, mae'r feinwe elastig tipyn yn fwy felly yn y rhydweli na beth yw yn y gweithiau na to, oherwydd y gwasgedd uchel yna, oherwydd bod y rhydweli yn cyfangu, mae'r connective tissue yna yn sicrhau wedyn bod e ddim yn gor-stretcho fel petai. Ni'n sôn am y pwysau, so'r pressure gwad uchel i gymaru dy isel, llif gwad yn gyflym yn araf. So fel ni'n dweud to, rhydweliau, y sleid cyflym na yn rhyw parc dŵr i chi'n adnabod. A fyd, un peth lle gen i tynnu sylw chi at yw does dim falfiau yn y rhydweliau. Felly does dim rhydweliau, does dim rhaid sicrhau bod y gwad na'n llifo yn un gyfeiriad. A yn y gweithiennau, mae falfiau yn bodoli wedyn. Oherwydd fel ni'n dweud y pwysau isel sydd gan y gwad, i sicrhau bod y gwad na'n llifo yn un gyfeiriad wedyn. Felly mae falfiau yn bodoli. Mae falf yn bodoli yn yr aorta a yn y rhydweli ysgyfeiniol, ond pob rhan arall o'r corff wedyn does dim falfiau yn bodoli yn y rhydweliau. Y capillariau, jyst i ddangos i chi wedyn, nhw yw'r cyswllt rhwng y ddoi. Felly fel ni'n gallu gweld fan hyn,
yn cysylltu rhydweli'r gweithie'n dyma le mae safle cyfnewid. Does dim cyhyr, mae'r lwmen yn fach, a to mae'r pwysau'r llif gwad eto yn araf i sicrhau bod yr cyfnewid na'n gallu gweithio yn effeithiol wedyn. Felly, ni'n siŵr bod y gwad yn arafu lawr trwy'r rhydweliau i sicrhau bod cyfnewid yn effeithiol, cyfnewid o ocsigen, carbon dioxide ac yn y blaen. Fi jyst wedi rhoi diagram yma fan hyn, jyst i ddangos i chi'r cyfnewid yma. Felly'r ocsigen a'r maeth, enghraifft glucose felly, yn treledu allan o'r capillary, carbon dioxide wedyn a'r gwastraff yn treledu nôl mewn i'r capillary wedyn. Okay. Fan hyn, jyst yn dangos yr trefn petai, felly rhydweliau, mewn i rhydwelinau, capillariau, gweithienigau a gweithiennau wedyn. Felly rhydwelinau, gweithienigau, fan ni'n gallu gweld fan hyn, rheina bydd yn cyfateb i arteriols a'r venules wedyn, sydd eto yn cysylltu mewn i'r capillariau. Okay. So posib yn ei weid chi wedi cael cyfle i edrych ar hyn dan y microscope, posib fyd chi wedi cael gyfle i gweithio allan meintiau a gwneud bach o waith mathemategol yn ymwneud gyda'r microscopi wedyn. Iawn. Okay. Os ydych chi'n chi edrych ar y graff hyn yn gyflym, okay. Beth mae'r graff yn dangos yw newid yn gwasgedd, so pressure yn y pibellau. A licen i tynnu sylw chi at yr aorta, rhydweliau reit draw y capillariau, a wedyn mae dyn ni'n rhydweli ysgyfeiniol un y cafa ac yn y blaen ochr hyn. Felly, ar yr ochr chwith o'r graff, i ni'n ymwneud gyda ochr chwith y galon hefyd, a fan hyn wedyn i ni'n ymwneud gyda'r ochr dde. A fi'n gobeithio bod chi'n gallu sylwi, mae tipyn o gwahaniaeth. Mae gwahaniaeth rhwng gwasgedd yn ochr chwith y galon gyda'r ochr dde. Felly mae'r chwith tipyn yn uwch na beth yw yr ochr dde. Dau nôl i hwn mewn munud, licen i felly'n gyntaf mynd trwy yr galon a'r taith gwad trwy'r galon, a dawn ni nôl wedyn felly esbonio pam bod yr gwasgedd yna yn uwch yn yr ochr chwith i gymharu gyda'r ochr dde. Okay. Edrychwch ar y diagram hyn am funud. Yn sicr, dylech chi gallu labelu yr rhannau yma sydd yn bodoli yn y galon. Felly, os na'n jyst rhoi munud i chi jyst i edrych, a na'n rhoi felly cwbl o tips i chi wrth i chi ymwneud gyda'r galon wedyn a labelu. Iawn. Okay. Os nawn ni felly labelu y brif rhannau yn gyflym. Felly, y siambrau top, na trio wneud yn lawysgrif yn fwy taclus fi, yw'r atrium. A'r ochr hyn to byddai'r atrium wedyn. Cofiwch fyd, felly, dyn ni'n gwneud yn reit ar y dechrau. Gyda'r galon, pan ych chi'n edrych ar diagram fan hyn, hwn sydd yn ymwneud gyda'r ochr dde, a dyma'r ochr chwith wedyn. A falle byddwn ni'n awgrymu yn papur arholiad na'r peth gyntaf chi'n gwneud, yr dde a'r chwith. So beth mae fe'n ymddangos fel bod rhywun wedi torri reit trwyddo fe ac yn edrych mewn i'r galon. Felly fi'n gwybod ta hwn yw'r ochr dde a hwn yw'r ochr chwith, ond gyda'r galon wedyn dyma fel yn ni'n ymdrin gyda fe. Reit, y pibell gwad hyn, fi'n gobeithio bod chi'n ymwybodol yw'r fina cafa, prif gweithien yr corff. Yr ochr hyn wedyn yw yr gweithien ysgyfeiniol, felly hwn sydd yn ymwneud gyda'r ysgyfaint. Wrth i ni dod lawr wedyn, yr siambrau gwylod yw yr ventricle. So'n amlwg ventricle chwith, a fan hyn byddai'r ventricle chwith ochr hyn a ventricle dde ochr na. O rhan yr falfiau wedyn, mae eisiau chi fod yn ymwybodol o'r falf teirlen. Fan hyn.
a'r falf dwylen wedyn sydd ar yr ochr yma. Mae'r falfiau hyn dy gilydd, so os na jyst newid lliw yn gloi. So mae'r falfiau hyn a'i draw i'r falle yr diagram hyn hefyd. Felly beth sydd dyn ni yw'r falf aortig a falf ysgyfeiniol. A dy gilydd, ni'n gael nhw y falfiau culgant, yr semilunar. Felly rhain yw'r falfiau culgant sydd yn ymwneud fyna, ddoi gyda'r un enw fel petai. Reit, os ai lan i'r top felly, tod sydd tynnu sylw chi at rai o'r brif rhannau o'r galon. Felly yn dod mas fan hyn, so os ai lan fan hyn, yn dod mas fan hyn, prif rhydweli y corff yw'r aorta, a hwn bydd yn cludo wedyn y gwad ocsigenedig na o gwmpas y corff. A wedyn ar yr ochr yma to, o'r ventricle dde reit lan, so hwn i'r naill ochr, so dau o'r ochr hyn, bydde wedyn yr rhydweli ysgyfeiniol. A'r rhydweli ysgyfeiniol sydd yn cludo'r gwad diocsigenedig na lan i'r ysgyfaint wedyn. Byddwn ni'n sicr fyd wrth adolygu'r galon yn lliwio'r ochrau yn goch ac yn las. Y coch i gynrychioli yr rhan ocsigenedig a wedyn y glas i gynrychioli y rhannau diocsigenedig wedyn. Felly'r glas yr ochr hyn. Yn sicr mae yna'n helpu wedyn wrth i chi deall beth yw taith gwad ac yn y blaen. I helpu chi gofio am yr chwith ocsigenedig a dde diocsigenedig, fi'n hoffi weid am cod. Felly, chwith yn ocsigenedig a'r dde wedyn yn diocsigenedig. Yn sicr mae yna'n helpu wedyn gyda'ch dealltwriaeth chi. So os chi mewn papur arholiad, fan i weid, sgwennu dde, sgwennu'r chwith. Sgwennu cod, y chwith ocsigenedig a'r dde diocsigenedig, yn sicr mae yna'n mynd i helpu chi gyda lebelu'r galon wedyn. Y diagram bach yma ar yr ochr chwith. Gobeithio bod chi'n gallu adnabod beth yw E, a'r E yw'r pibell coronaidd, neu coronary arteries, a rhain sydd yn gyflenwi'r galon wedyn gyda ocsigen. Rhain sydd yn cludo ocsigen i mlaenweoedd ac i gelloedd y galon wedyn. So fe ni weithio chi yn gynt, os ai felly nôl, os na i jyst cael gwared, fi'n gwybod mae'n edrych, sori, mae tipyn o wybodaeth ar y dudalen yma. Os na i jyst cael gwared, fe ni weid y bethau hyn. So top tips gyda'r galon felly, yw, byddwn ni'n sicr yn gyntaf, sorry, what? Okay. Ni'n sicr yn gyntaf yn... Okay. Felly, yn gyntaf byddwn ni yn ysgrifennu yr ochr dde a'r ochr chwith. Byddwn ni hefyd yn ysgrifennu cod, chwith ocsigenedig a dde diocsigenedig. Yn sicr bydd yna'n helpu. Reit, os na i sôn i chi am daith gwad trwy'r galon, a hwn to yn felly cwestiwn, yn sicr mae eisiau chi fod yn ymwybodol o. Felly, fi'n defnyddio gwyrdd, fi'n gwybod yw'r gwad ddim yn gwyrdd, ond bydd yna'n dangos yn eitha glir felly ar y diagram. Felly, fi wastad yn dechrau, pan fi'n dysgu am y galon, sorry, mis neu lliw to. Fi wastad yn dechrau fan hyn, yn y fina cafa. Felly, dyma wastad man cychwyn fi pan fi'n dysgu am y galon, pan i fi wedi dysgu am y galon ac yn adolygu byddwn ni'n sôn am dechrau'r fina cafa. Felly, mae'r gwad hyn yn diocsigenedig ac yn cyrraedd yr atrium dde. Pam mae'r atrium dde yn llawn wedyn, mae fe'n fforso y falf teirlen yma i agor. So beth sy'n digwydd yw, newch chi dychmygu bod dwylo fi yw'r falfiau fel petai, pam maen nhw'n llawn gwad,
Be sy'n digwydd wedyn, maen nhw'n ffili gwrthsefyll gwasgedd, mae'r galon yn cyfangu agor y falfiau a mae'r gwad yn cael ei pwmpo mewn i'r ventricle wedyn. Okay. Eto, mae'r ventricle yn llenwi, pan wedyn mae'r ventricle yn cyfangu, mae'r gwad yn cael ei pwmpo mas fan hyn ac yn mynd lan i'r ysgyfaint lan fan hyn. Okay. Mae'r gwad wedyn yn dod nôl ar hyd yr gweithien ysgyfeiniol mewn i'r atrium chwith. Ac eto'r un math o beth yn bodoli, mae'r gwasgedd yn un uchel, gan fforso'r gwad na drwyddo i'r ventricle chwith. Mae'r gwad yn cael ei bwmpo mewn i'r aorta ac yn mynd wedyn i'r corff. A mae'r broses yn dechrau eto, felly o'r corff, bydd y gwad yn dod tro, i'r vena cava ac eto. So dyma beth sy'n digwydd yn ystod un curiad calon o rhan taith gwad trwy'r galon wedyn. A fan i weid, yr pibellau coronaidd yma sydd yn cyflenwi'r galon gyda ffynhonnell o ocsigen. Okay. So jyst edrychwch ar y diagram hyn, na rhoi munud i chi. Mae tipyn o wybodaeth na fi'n gwybod, ond na i sôn falle am rhai o'r bethau fi heb sôn am jyst i dynnu sylw chi hefyd. Okay. Okay. Pethau falle byddwn ni'n tynnu sylw chi at, felly'r vena cava, yr aorta, rhydweli ysgyfeiniol. Felly, sy'n eisiau chi poeni gormod yn rhydweli ysgyfeiniol chwith a rhydweli ysgyfeiniol dde, ond bod chi yn ymwybodol bod e jyst ddim yn un falle daith, bod e yn gallu splito. So mae dyn ni'r atrium chwith, y weithiennau ysgyfeiniol, y falf ddwylen, y falf aortig ysgyfeiniol fydd eich cilgant, y ventricle chwith. So falle am y septwm. Y septwm yw beth sydd yn gwathanu yr ochr chwith i'r ochr dde. A wedyn mae'n sôn am rhai o'r heiniau sy'n eisiau chi fod yn ymwybodol o'r hein, felly pidwch poeni. Y vena cava, y ventricle dde, y falf deirlen a'r atrium dde gyda'r gweithiennau ysgyfeiniol wedyn. Felly, fi wedi uwcholeuo'r brif rhannau mae eisiau chi fod yn ymwybodol o. Posib, chi wedi cael y cyfle i gwneud toriad galon yn yr ysgol, felly byddwch chi'n sylwi bod tendonau yna, a rhain sydd yn sicrhau bod y falfiau yn agor ac yn cau, fel i fi'n dangos gyda dwylo, so bod nhw'n agor ac cau, bod nhw ddim falle mynd yn inverted, so sa'n gwybod, sori, beth yw'r gair yn Gymraeg am inverted ar hyn o bryd, ond jyst i ddangos fan i weid, bod nhw'n agor ac yn cau a ddim yn agor i'r gyfeiriad anghywir fel petai. Term eitha pwysig fan hyn felly yw myogenic, ac ystyr myogenic yw bod curian y calon yn dechrau fan celloedd cylchredol galon, sdim angen ysgwgediad nerfol neu hormonaidd. Felly mae'ch galon yn myogenic, dwi ddim yn dibynnu ar nerfau i glido neu gyseuon iddo i weid wrtho i gyfangu. Felly mae'n dechrau yn murio'r galon ei hun fel y pacemaker. Okay. Okay. Nesa. Y cylchred cardiau. Felly mae eisiau chi fod yn ymwybodol o systole pan mae'r galon yn cyfangu ac yna diastole pan fydd y galon yn ymlacio wedyn. Mae'r llun hyn jyst yn ddangos pryd mae'r atria yn systole, pryd mae'r ventricle yn systole a wedyn yn diastole, so felly pan mae'r atria a'r ventricle yn ymlacio fel petai. Felly, be mae eisiau chi fod yn ymwybodol o yw beth sydd yn digwydd pan mae'r atria yn systole, pan mae'r ventricle yn systole a pan mae'r ddoi falle yn ymlacio wedyn. A be fi wedi trio ceisio dangos yw yr y diagramau yma. Felly, yn yr un gyntaf, chi'n gallu gweld bod yr atrium yn cyfangu. Felly, pan mae'r atrium yn cyfangu, mae'r falf dwylen a teiren yna'n agor, ac mae'r gwad yn llifo o'r atrium lawr i'r ventricle wedyn. Felly, dyna pryd mae'r atrium yn cyfangu. Os yw'r atrium yn cyfangu, mae'r ventricle yn ymlacio. Felly, os ein nôl fan hyn, pan felly
Mae'r rhai top yn cyfangu, mae'r gwylod yn ymlacio. Mae'r ochr dde a chwith yn gweithio ar ei gilydd, ond be sydd ddim yn digwydd wedyn yw, be sy'n digwydd fan i wedi? Mae'r atrium cyfangu yn gwthio'r gwaed lawr i ventrigl a mae'r ventriglau wedyn yn ymlacio. Be sydd yn digwydd yn ystod wedyn systole o'r ventriglau? Mae'r ventrigl yn cyfangu a'r atria wedyn yn ymlacio. Mae'r gwaed yn yr achos hyn yn cael ei gwthio, os i'n nôl fan hyn, so pan mae'r rhain yn cyfangu y ventriglau, pan mae'r ventriglau yn cyfangu, mae'r gwaed yn cael ei gwthio allan mewn i'r rhydweli ysgyfeiniol ac allan mewn i'r aorta wedyn. Pan mae hyn yn digwydd, beth sy'n digwydd o rhan y falfiau yw, mae'r falfiau culgant a'r agor, a'r falfiau deirlen a'r ddwylen wedyn yn cau. Felly mae'r falfiau'n gweithio'r un peth. Os yw par ar agor, mae'r par arall ar gau, yr un peth gyda'r atrium a ventrigl. Os mae un yn cyfangu, mae'r llall yn ymlacio ar gwrthwyneb ac yn y blaen. O'n i wedi sôn, a'i nôl i'r graff gwasgedd mewn funud. Fi'n gobeithio bod chi'n ymwybodol bod ochr chwith yr galon yn pwmpio gyda mwy o wasgedd, mwy o ffors, mwy o rym fel petai na'r ochr dde. A'r rheswm am ni yw, mae rhaid i'r ochr chwith yma pwmpo'r gwaed reit rownd i'r corff. So dychmygwch y calon chi fan hyn yn gorfod pwmpo'r gwaed na reit lawr i'r bysgotad, lan i'r ymenydd, le mae'r ochr dde, ond yn gorfod pwmpo gwaed i'r sgyfaint, felly sydd yn agos. Felly os fan hyn, nôl i newidiadau gwasgedd yn y pibellau, mae'r gwasgedd yn tipyn yn uwch yn yr aorta i gymharu gyda'r rhydweliau ysgyfeiniol. A na pam. Mae ochr chwith y galon yn fwy drwchus, mae ochr chwith y galon yn gorfod pwmpio gyda fwy o rym na'r ochr dde i pwmpio'r gwaed na o gwmpas y corff. Pan mae'r gwasgedd yn cynyddu, mae'r ventrigl yn cyfangu, pan wedyn mae'r ventrigl yn ymlacio, mae fe'n disgyn. So na pan wedyn ni, mae fe'n mynd lan, a lawr, a lan, lawr, a lan, a lawr. Systole, diastole, systole, diastole, systole, diastole. Sylwch fyd fod y gwasgedd yn lleihau wrth i chi mynd yn bellach o'r galon, a'r un peth sydd yn wir yr ochr hyn fyd. Mae sawl rheswm o'n na, mae cynnydd yn arwynebedd arwyneb yr pibellau gwaed, megis yr capillariau, ond eto, fel ni wedi, ni jyst yn mynd yn bellach o'r galon. So galon sydd yn gwthio, yn creu'r gwasgedd, a wrth i'r gwaed mewn yn bellach wedyn o'r galon, mae'r gwasgedd yn lleihau. Felly, na beth mae'r rhan hyn o'r graff yn dangos i chi. Wedyn, pam mae'r galon yn diastole? Mae'r galon yn ymlacio, a mae fe'n rhoi cyfnod falle i'r galon i ailenwi fel petai. Felly, mae'r gwaed yn dychwelyd nôl mewn i'r galon, sa'i nôl fan hyn. So, beth sydd yn digwydd yn ystod diastole yw, mae'r gwaed yn dychwelyd, does dim cyfangu yn mynd mlaen, mae'r gwaed yn dychwelyd o'r corff, yn di-ocsigenedig mewn i'r ochr dde, a wedyn ar yr ochr chwith, mae'r gwaed ocsigenedig yn dod o'r sgyfaint mewn i'r ochr chwith wedyn. Felly mae hwn, wedi dod o'r ysgyfaint. Felly na yn ystod diastole. Be byddwn ni'n weithio chi yw, pan ych chi'n sôn am y cylchoedd cardiaidd, cyfeiriwch at yr atria a'r ventrigl yn eich ateb. Cyfeiriwch hefyd at y ddoi set o falfiau. So fel ni'n weid, yn ystod yr atria systole, yr llun gyntaf yma, byddwn ni'n sôn bod yr atria'n cyfangu y ventrigl yn ymlacio. Mae'r teirlen a'r dwylen ar agor, a mae'r falfiau culgant ar gau. Mae'r gwaed yn cael ei gwthio o'r atriwm i'r ventrigl. Pan mae'r ventriglau'n cyfangu, mae'r teirlen a dwylen yn cau, mae'r culgant yn agor,
ventricle sydd yn gyfangu yn pwysio ac yn gwthio'r gwad na mas. I'r aorta sydd yn mynd y gwad ocsigenedig o gwmpas y corff, i'r ysgyfaint, y rhydweli ysgyfeiniol sydd yn cludo gwad di-ocsigenedig lan i'r ysgyfaint wedyn. Diastole, mae popeth wedi ymlacio a mae'r gwad yn ailenwi wedyn gyda gwad eto. Okay. Mae un cylchwr cardiaidd yn cymryd tua 0.8 eiliad sydd wedyn yn cyfateb i tua rhwng 70 a 75 curiad y munud wedyn. So na beth i wedi yw'r average heart rate yw o gwmpas y 70. Yn gwybod mae sawl ffactor yn gallu effeithio ar hwnna, ond mae fe o gwmpas hwnna wedyn. Okay. Na rhaid gofle i chi jyst edrych ar hwn ac edrych ar y graff ar yr ochr chwith. Felly, mae eisiau chi fod yn ymwybodol o'r graff ar yr ochr chwith. Hefyd, nath y llun yma ymddangos unwaith yn papur arholiad. Fi jyst mae'n tynnu sylw chi ar beth yw e yn bersonol. Mae'n meddwl bod e'n edrych bach fel panda, pan weles sydd yn gyntaf, ond dim panda yw e. Calon yw e. So wedi torri o'r top y galon ac yn edrych mewn i'r galon wedyn. A fi'n credu oedd y cwestiwn mae'n gofyn i labelu a beth yw'r rhannau yma. Felly, yr ochr A, fan hyn yw'r fal teirlen. A fel chi'n gallu gweld, gyda'r fal teirlen mae tair rhan iddo. Y fal dwylen, mae 2 rhan iddo. A'r falfiau fan hyn wedyn yw'r falfiau cul gant. Iawn. Mae eisiau chi fod yn ymwybodol o'r graff, mae fe'n dangos y newid gwasgedd ar yr ochr chwith. Felly mae'r graff hyn yn ffocysu ar yr ochr chwith yn bennaf. Mae fe'n edrych ar yr aorta, ventricle chwith a'r atrium chwith. A mae eisiau chi'n nabod yn pwynt A, B, C a D beth yn union sydd yn digwydd ar y pwyntiau hyn. Os na i ffocysu ar A a D yn gyntaf, felly mae A a D yn dangos y falfiau atrio-ventriglaidd. Felly, eich falfiau atrio-ventriglaidd yw eich teirlen a'r dwylen. So, mae'r gwylod yn cyfeirio at pryd mae'r hyn yn agor ac yn cau. A fel ni'n gallu gweld fan hyn, ar pwynt A, mae'r atrio-ventriglaidd yn cau. Ac ar y pwynt A, fi'n gobeithio chi'n gallu gweld bod y gwasgedd yn uwch yn y ventricle chwith na beth yw yn yr atrium sydd yn achosi rheina i gau wedyn. Yn pwynt D, mae'r falfio atrio-ventriglau yn agor. A os chi'n gallu gweld ar y pwynt hyn, ar y graff, iawn, ar y pwynt hyn, mae'r gwasgedd yn yr atrium yn uwch na'r ventricle. Felly pan mae'r gwasgedd yna'n uwch, mae fe'n fforso'r gwad na trwyddo wedyn ac yn fforso'r atrio-ventriglaidd ar agor. Mae cysylltiad fyd, felly, os ni'n gallu sylwi fan hyn, pan mae'r rhain ar agor, mae'r cul gant ar gau, sydd y pwynt yma. So maen nhw'n cau pan mae'r gwasgedd yn yr aorta'n uwch. So pan mae gwasgedd fan hyn yn uwch na fan hyn, mae'r rhain yn cau. A fyd, sorry os i'n ofyn hyn, yn B wedyn, mae'r falfiau cul gant yn agor. Ac eto, ni'n gallu gweld, maen nhw'n agor oherwydd mae'r gwasgedd yn yr ventricle yn uwch na'r aorta. So, ni'n gallu gweld mae'r llinell piws na o'r ventricle chwith yn mynd yn uwch na'r aorta wedyn sydd yn achosi nhw i agor. Os chi bach yn styc gyda'r graff yma, be byddwn ni'n weithio chi yw jyst i ddysgu y pwyntiau yma, dysgu pryd mae'r falfiau'n agor a pryd mae'r falfiau yn cau wedyn, a jyst gallu adnabod y rhannau hyn. Felly, fel ni'n weid, yn A, maen nhw'n cau, B, agor, C, cau, D, agor wedyn. Sydd yn gwneud eto synwyr. Felly, os mae'r rhain yn cau, mae'r rhain ar agor. Maen nhw'n ffili fod ar agor ac ar gau ar yr un pryd. A'r diagram hyn, fel ni'n weid, nath e'n ddangos yn papur arholiad unwaith, jyst yn dangos i chi yr falfiau gwahanol wedyn. Reit, braidd fi adle fyna am heno, ond ni'n gobeithio wneud mwy, ond mae fe'n topic eitha mawr, felly wythnos nesaf nawr, na i algydio, na i sôn am rheoli curiad calon, na i sôn am ECGs, na i sôn am y cromlyn daduniad, ocsigen ac yn y blaen,
yr syfliad clorid hefyd. Felly, wythnos nesaf, na i gorffen yr uned yma gan falle dechrau ar llwyddiant yn planhigion hefyd.